Аал хонин тилідер, дача тутчатхан чонға хабазығ пирер, ээзі чох адайларны кӧрер, пу паза пасха даа сурығларны Ӧӧркі Чӧптің аал хони комитеті ӧӧн хайығда тутча. Хайди олар пӧгілчелер, аннаңар «Парламент дневнигінің» тестігі сығарызынаң піліп аларзар. Пётр Воронин устапчатхан комитет толдыразынаң аграрийлер политиказынҷа, промышленностьча паза чирнең тузаланарынҷа комитет тіп адалча. Аның хайиина аал хони ла кірбинче. Иң кирек закон проекттерінің пірсі 6 июльде сессия ӱзӱриине сығарылар. Анда алынҷа хайраллалчатхан чирлернің хырығларын алыстырардаңар чоох парча. Сағам республиканың андағ кӱзі, полномочиязы чоғыл, аны алып аларға кӱстенче регион ӱлгӱзі. Боград аймаанда фосфориттіг руданы хазар сурығ турыбысхан соонаң. Ол Хакасияның аал хонина тың кирек удобрениелер сығарҷаң пірігіс тӧстеп алар оңдай пирерҷік. Че 2000 чылда Боградтағы заказник хырығларынзар пу орын ідӧк киріл парған. Анзы агропроектке пай кізілерні тартар оңдай пирбинче. Закон проекті региондағы ӱлгее алынҷа хайығдағы чирлер хырығларын алыстырар право пирче. Федеральный законодательствода андағ норма пазылбаан. Ол пічіктең чарыспин прокуратура чарғызар айланған. Аннаңар сессия ӱзӱриине хатап сығарылар алнында андар тӱзедіглер киріл парды. Амды хырығларын федеральныйкінең чӧптезіп, Хакасия правительствозы алыстырар оңдайлығ, тіпче комитет устағҷызы Пётр Воронин. Ээзі чох адайлар суриинҷа ідӧк улуғ тоғыс иділ парған. Депутаттар араласханынаң Хакасияда хазыр адайларны таныхтаҷаң оңнағлар ӱр нимеске кирілче. Аны хоостыра кӧрерлер, хайзын тасхар позыдарға, хайзын чуртазы тооза приютта тударға. Мының алнында андағ норма хазна синінде дее чох полған. Ағаа хоза правительство кнезінің кӱстенізінең республика пасха регионнарның ээзі чох адайлар суриин пӧкчең оңдайларын пір закон проектіне кир салды. Ол федеральный чыылығ ӱзӱриине сығарылар. Закон сығарҷаң ӱлгӱлер чӧбі аны кӧрібіскен, хайзы тӱзедіглер кирген. Амды Россия правительствозының чарадии кирек. Аны иртіріп алар ӱчӱн депутаттар прай кӱстерін саларлар. Паза пір сурығ дача тутчатхан чонға теелче. Аал хони министерствозы, анда ідӧк Пётр Воронин араласча, 11 миллион чарым салковай грант ӱлестір салды. Ахча килісті 20-ҷе сад пірігізіне. Оларның ӱзі грант ахчазына ӧрт соонаң хати азахха турып аларға пӧгінче. Илееде ахча агростартаптарға парар. Полызығ сині ӱстең 5 миллионға читіре. 70 миллион салковай мал тутчатхан фермаларға парар. 7 миллион сӱт тоғынҷаң кооперативтерге пирілер. Анзы алды потребкооперацияны тилідер ӱчӱн иділче.